Blishbun yapi parlak ki blawan shagni ke channel jonga. Mentang inya pet shapang ke demokrasi jong keri India ha ke ketien khasi. Keri India kebuat ya ka parliamentary democracy. Kini kemut bagi ba ki jet ikinong mikmat jong ki bat kini kinong mikmat ki penyat ya ka sarkar. Baningkong parliament ke parliament kedai ke yeng darbar ke batau ye ki an ha India. Kedan arteli ki yeng darbar. Lok Sabha yeng darbar ki ba ki dekhot lajet de ki ba. Raja Sabha yeng darbar ki jela ki dekhot ki mikmat ye ki jela beper. Kabar kedai ke eksekutif kahap benjubab sya parlimen. Ke eksekutif ke kentup yo menteri rang badu, prime minister, bat ke kenhon menteri ki bapenyat ya ke sarkar. Ki hap benjubab sya parlimen beban yo ya ke jingkershan jongka. Lada kim yo syo ya ka jingkershan jongka Lok Sabha ki hap ban ino ya ke kam. Kebelai ke federal system. India kedan ya ka federal system. Kebamut baka borsen syar labentah pedeng. Ke sarkar pedeng central government. Kebapet ya ka ri barok kawai. Ki sarkar jela state governments. Ki bapet ialah ki jong ki jela. Baro ar ki don la ke jong ka executive ba legislature. Nuksa ke sarkar pedeng kepet ya ke jingyada ya kari jingyadai bat ki wei pat kiri bat ki wei ki kam ki bayadai bat kari barok kawai. Ki sarkar jela ki pet ya ki pulit ke kot ke kia pat ba bat ki kam penyat shnong. Kebesau ke local self government. Ki pat ba ki sensyaru yaladi ha ke kerdan shnong lingba ki panchayat ha ki shnong nong kendang ki municipality ha ki sor bat ki nong ba. Kini ki yeng sensyar shnong ki pet ya ki jingdon kam shnong kum ki surak ke jing sumar khot shnong ka umbam umdi bat ka jing pensyai ha ki surak lani kita ki street lights. Mentangin pet tang hakaway ka sentence. India kadai ka parliamentary federal democracy ha ka ba kinong mi kman balajit de ki ba ki penyat ya ka sarkar ha ka kerdan pedeng jela bat shnong bat ka sarkar ka hab benjubab sya parliament. Indian democracy in English. Ikini ki basyadin kidai haka ketien pareng. Tepila ban pause ke video bat sepulie hi kenang ba pen kam sotu shushu. Kublai Shibun.